yan. Hoy, diyan pala kayo ah. Diyan pala kayo. Ito pala yung ano, bago kong manok. Ba, panabong boy. Ayun oh, boy. Panabong yan boy. Texas yan, quality yan boy. Quality. Oh. Alam mo, oh. Lahat ng bagay dito, mananalo to boy. Kahit saan ka magpunta boy. Ayan boy oh. Oh. Mga paa lang yan, mga paa. Diba? Diba? Di wow talaga to boy. Pag nanalo to, wow talaga to.